أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Стегарш бритвиций маж еш мегий бах? Бритвиций маж еш мегий? И маж ат-тайяру салафийя олуш, ас-салафи. Движение ю-кх Саудовской Аравия дӀайолаелла, салафистское течение олу, цо мазхаб дац и фикъхӀи. Цара чӀогӀа бусалба стаг билгало йолуш санна, маж ерг волуш, йоцург воцуш санна, чӀогӀа бусалба дин дукха тӀехдаьккхина. С 19 века, маж, 20 векехь, 1992 годехь, хӀо чу мел йолуш йолу браш ю-кх, حكم إعفاء اللحية، حكم إعفاء اللحية، حكم إعفاء اللحية. Иза мажах лаьцна. Яра уьш тӀаккха. Готтура и маж ца йича, стаг цхьа даккхийчу къинош чохь луьйчуш ву моьттуш бу нах. Цундела иштта вопросаш хуьлу. ФикъхӀун тӀехь диъ мазхабо цул кӀезиг дийцина хӀума а дац. И оццул коьрта хӀума хиллехьара дуьйцур де делахь, цуьнан хьукман хьокъехь разногласие ю. Салафисташа ШафиӀис и ваджиб ю аьлла ала гӀерта уьш, ткъа ШафиӀи мазхабехь болу фукъахӀааш, шайн мазхаб дика девзаш, ШафиӀичун дешнаш дика девзаш болу цунна уллерачара цо аьлла дац боху. Прямой цо аьлла а дац. Цхьана меттехь маж хьаяккха мегар дацара аьлла. Цкъа цхьа дош ду и, дацара бохург хьарам маьӀниг аьлла дай, кариха бохург, нежелательно бохуш маьӀниг дош, ШафиӀис хьарам аьлла. Ну, иштта комментареш ю цара. Делахь, имам ШафиӀи мазхабехь муӀтамад дерг, тоьлуш дерг хӀун ду аьлча, жоп луш дерг, маж яшар хьарам ца хилар, амма нежелательно хилар, маж йитар чӀогӀа суннат хилар. И ду. Дисинчу мазхабашкахь, кхаа мазхабехь хӀун ду? Маж йитар ваджиб ду. Церан массеран делил хӀун ду? Пхи хьадис ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маж охьахеца аьлла долу. И маж охьахеца аьлла долу хьадис амру ву ду деана. И амру лил вуджуб олу, фил хьакъикъа. Муьлхха амру дуьххьарлерчу хьолехь ваджиб хила перз до цу хӀума. Обязательно тӀедожа ду. ШафиӀи мазхабехь болчара и ваджиб долчуьра дӀахьовзош делил ду бах. И хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маж тояр, йитар бохуш долу и дош сунанул фитр. Фитра олуш суннаташ ду-кх вай, маӀарш хедаяр, мекх ларгар, оцу юкъахь хьахийна. И уьш массара суннаташ бен дац аьлла. Оцу 10 суннат юкъахь модаш дӀаяхар, чо дӀабаккхар, кхидерг ду. Оцу юкъахь хьахийна дела, хьарам ю ала ца олу, шаьш суннат ю олу. ДӀаяшар карахӀат ду олу, хьарам ю ца олу аьлла, и делил бахьана долуш цара вукху делилаш тӀера сариф олу цунах. Ваджиб долчуьнгара хӀума суннате хьовзош делил ду, охьадоккху цо цуьнан дарж аьлла. Делахь, делилашкахьара тоьлуш дерг дукхах болчу Ӏелимнаха ваджиб ю бах иза, вай мазхабехь суннат ю. Цундела оцу разногласие йолу дела, даккха ду и ваджиб йолчо ца бах. КарахӀат йолчун герга и къа дац, нежелательно ю бохучара дӀаяшар къа ца лору иза, и къа ца хилча бритвиций маж яшар мегаш хуьлу. Но вон хуьлу, суннат ца хуьлу, суннат ца лардеш верг хуьлу. ТӀаккха ваджиб ю бохучеран мазхаб тӀехь хилча, маж дӀаяшар хьарам хуьлу. И дукхах болчу Ӏелимнехан ва умматан фатва ду, дукхах болчу Ӏелимнехан мнение, цундела маж иштта долу дела ларвала веза, маж тӀе урс Ӏитта мегар, урс хьекха ца деза. ТӀаккха кхин хьарам ду, даккхийчу къинойх ду бохур дац вай, делахь жайнашкахь хьахийнарг ду, цундела маж мел лергна, барам олу, къадран минал ваджиб, вай и ваджиб ю, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина дела боху, и мнение тӀетевжаш хилча, ахь цхьа кӀезиг хьан юьхь тӀе хьаьжча, маж ешна ва, и маж ю эр долуш долу барам ахь бичча, иза ваджиб ю бохуш долчу даш тӀетевжина мегаш ду, кхачаме ду иза иштта. Ду цуьнан хьал, цундела и хьарам ю, и даккхийчу къинойх ду баха ца тарло, делахь гӀоле дерг цу тӀе урс ца Ӏиттар, и дӀа ца яшар.